Merhaba arkadaşlar. Bugünkü aracımız Clio 4. Araç bize ön takım şikayetiyle geldi. Yaptığımız incelemeler doğrultusunda salıncak rotilinin arızalı olduğunu gördük. Görmüş olduğunuz gibi salıncak rotilinde boşluk mevcut. Şimdi onarım işlemimize başlıyoruz. Salıncağımızı söktük. Görmüş olduğunuz gibi rotilimizde bayağı bir boşluk mevcut. Salıncak değişimimiz tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir sallanma kalmadı. Bir sonraki arıza teşhis ve tamir videomuzda görüşmek üzere.